Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim, adada kulli harfin kataba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Qala radiyallahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid daraini, amin. Amin ya rabbal alamin. Qala Imamunal Busiri fi qasidatihi, جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم. Berkata Imam Busiri, kalau di sini dalam syarahnya atau dalam kitab Qasidatus Syuhdah ini bait yang ke-73, ke-72. Dan kalau kita melihat di Burdah, ini tema yang hanyar. Maksudnya, يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. جاءت لدعوته الأشجار ساجدة. Jadi tema hanyar masuk ke dalam pembahasan mukjizatun Nabi. Jadi tema yang ini lepas kaitannya dengan bait-bait yang sebelumnya. Jadi ini khusus membahas tentang mukjizat-mukjizat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi di antara mukjizat baginda Nabi, جاءت لدعوته الأشجار, datang karena seruan panggilan baginda Nabi, الأشجار ساجدة, dalam keadaan tunduk, artinya hormat kepada baginda Nabi. Kalau kita melihat kepada kalimat yang digunakan Imam Busiri, Imam Busiri ini kaitannya bagi pondokan nih. Biasanya ketika belajar nahu itu jar guru fi'il fa'il hanyar maf'ul, fi'il fa'il hanyar jar majrur. Tapi di sini dijelaskan جاءت لدعوته, fi'il jar majrur hanyar fa'il. Nah, di sini Imam Busiri ingin menunjukkan kepada kita kalau dalam balaghah itu ada تقديم ما حقه التأخير تفيد الحصر. Artinya seharusnya jar majrur ini andaknya di belakang. Kenapa andaknya jadi bedahulu pada fa'il? Ternyata maknanya supaya mengingatakan kepada si mukri nang membaca, jangan sampai memadahakan bahwa pohonnya nang bakaramat. Kalau misalnya جاءت الأشجار, datang pohon dengan cara berjalan. Syarah apa? Bait syair selanjutnya itu berjalan. Jadi seakan-akan seandainya جاءت الأشجار, maka pohon nang bakaramat, wah, pohonnya aja bisa berjalan. Nah, berarti langsung bagi orang nang membaca, pikirannya langsung tertuju, ini pohonnya nang bisi kelebihan, pohonnya nang bakaramat, pohonnya nang khawariqul adat. Tapi Imam Busiri mengatakan لدعوته, siapa nang mengiau. Artinya bahasa kita nih lah, nih banyu ada tiga gelas, statusnya sama, artinya air minum biasa. Tapi ketika ditiup oleh si tuan wali, banyu nang sebelah sini, alhamdulillah jar, membawa ketenangan, meolah kabul hajat. Jadi siapa nang harat nih, banyunya kah, si tukang tiupnya kah? Si tukang tiupnya. Sama di sini Imam Busiri ingin mengingatkan, nang harat itu nang mengiau, lain pohonnya nang harat, supaya jangan sampai olah ada pohon karamat. Tapi baginda Nabi nang bakaramat, nang bisi mukjizat. Sajidatan, dalam keadaan tunduk. Jadi dalam syarahnya dijelaskan, sajidatan itu bukan makna secara hakiki sujud seperti kita sujud sembahyang, tapi semacam sujud tunduk hormat kepada baginda Nabi. Tamsyi ilaihi, berjalan. Jadi berjalan menuju kepada baginda Nabi, ala saqin bila qadami, dengan batangnya bila qadami. Kanapa ditakkid bila qadami? Ini barangkali ada nang menyangka Allah Ta'ala menciptakan batis gasan si pohon, riwayatnya itu pohon kurma, an-nakhal. Di dalam riwayat di syarah Burdah tersebut. Jadi pohon kurma ini berjalan mendatangi baginda Nabi. Jadi anehnya itu pulang, ternyata lida'watihi-nya ini, lida'watihi, wahini kan rami pesulap merah. Pesulap merah lida'watihi. Nabi memanggil, riwayat lain ada jua, Nabi menyuruh orang, "Wahai Badawi, kiauakan si pohon datang ke wadah aku." Jadi bahasa kitanya, baginda Nabi riwayatnya pernah jua sidin langsung bepandir kepada pohon, ada jua yang riwayatnya baginda Nabi menyuruh kepada seorang Arab Badawi, "Wahai Arab Badawi, kiauakan pohon, suruh mahadap kepadaku." Bahasa kitanya telah, ini kada betrik-trikan lagi. Kalau pakai trik misalnya, ini jar senjata-senjataku, anu, pistol-pistolku, lading-ladingku. Nah, barangkali ada tekniknya nih. Ada tekniknya, ada triknya. Tapi dalam riwayat itu mengatakan bahwasanya baginda Nabi menyuruh kepada sahabat, kepada seorang Badawi, artinya orang lain nih, nang begerak, "Wahai, panggilakan si pohon," datang pohonnya. Artinya ini kadada pakai trik-trikan, dasar bujur mukjizat baginda Nabi. Nah, sekaligus mengambil berkat, ternyata ada hadisnya dalam syarah tersebut dijelaskan, "Wa an Buraidata jaa a'rabiyyun." Datang seorang Arab Badawi, wa sa'ala minhu alaihi salam ayatan, dan meminta kepada Nabi. Ini kan Arab Badawi lah. Arab nang kada tahu bahasa, bahasanya blak-blakan. Meminta kepada Nabi, apa ayat, nah, ayat kenabian pian, ayat kerasulan pian, jaka pian tu lah bujur Rasulullah. Napa buktinya? Napa buktinya? Faqala lahu, maka berkata baginda Nabi kepada Arab Badawi, "Qul litilka syajarah." Anu, padahakan pohon itu nah, pohon nang sebelah sana padahakan, "Inna Rasulullahi yad'uka," bahwasanya Rasulullah mengiau, memanggil. Padahakan ke pohon itu, wahai Arabi, wahai Arab Badawi. Famalatis syajarah, lalu dikiau ai oleh yang si Arabi tadi. Famalatis syajarah, lalu begoyang si pohon tadi. An yaminiha, ka kanan, wa an yasariha, ka kiri, wa an yadaiha, wa baina yadaiha, ka hadapan, wa an khalfiha, ka belakang. Model kita handak mencabut pohon jua. Goyang kanan, goyang kiri, goyang ka muka, goyang ka belakang. Akhirnya kan tacabutan. Nah, tacabutan ini inya sorang, si pohonnya sorang nang begoyang. Jadi tacabut. Fataqatta'at uruquha, lalu tacabutanlah akar-maakarnya. Tsumma ja'at hatta waqafat, kemudian datang kepada baginda Nabi, waqafat baina yaday Rasulillah alaihi salam, berhenti di hadapan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qalat, dan si pohon tadi berkata, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Semoga keselamatan, kesejahteraan gasan pian, wahai Rasul. Ini si pohon mendoakan kepada baginda Nabi. Maka kadang ada guru bekisah, anu jar, ada si tuan wali, di antara kelebihan sidin, ketika sidin bejalan di hutan misalnya, lalu si pada-padanya tumbuh-tumbuhan, ulun tumbuhan anu, khasiatnya anu, gasan ini, gasan ini. Kada mustahil. Artinya jais saja, boleh haja. Baginda Nabi mencontohakan sudah. Artinya apa? Si pohon bapandir mendoakan kepada baginda Nabi. Kada mustahil si pohon itu hormat, artinya menyayangi kepada si tuan wali, lalu bapadah apa khasiatnya, apa fungsinya. Tapi ujar guru, itu jangan tahenti di situ. Jangan tahijab di karomat. Nah, ujar guru. Tapi biasanya 1001. Tapi yang kita syahid adalah bahwa itu perkara yang jaiz, artinya boleh ada. Kada mustahil, kadada. Buktinya hadis baginda Nabi. Qala a'rabiyun, murha, lalu si A'rabi pulang, "Ya Rasulullah, parintahakan pulang si pohon itu supaya faltarji' ila mambatiha, babulik pulang ka tampat di mana inya tadi bapacul, kapada tempat inya di mana inya tumbuh." Fa amaraha faraja'at, lalu baginda Nabi ni mendangar si Arab Badawi blak-blakan nyaman banar menyuruh baginda Nabi, "Baginda Nabi, apa bukti Nabi, bukti kenabian pian?" Lalu datang, suruh pulang baginda Nabi, tu pohon tu bulikakan ka asal. Lalu ternyata faraja'at, bulik pulang si pohon tadi, fadallat uruquha fi maudhi'iha fastaqarrat. Lalu menuju ke akarnya tadi, menuju kepada tempat yang di mana inya asal tumbuh, fastaqarrat, dan kembali seperti semula. Artinya, kaya biasa. Ini di antara mukjizat Nabi. Lalu apa yang dapat kita ambil dari kisah mukjizat Nabi ini? Jadi ada syarahnya menjelaskan bahwasanya ini seakan-akan menyindir kepada kita. Si pohon nang kada baakal aja dikiau baginda Nabi tu maasi, nang kada baakal. Bahasa kitanya tuh, bagusan mana lawan manusia. Amun memandang, hakun memandang manusia daripada memandang pohon, memandang bini daripada memandang pohon. Artinya tuh muliaan mana? Si pohon aja datang maasi, nah kayapa kita? Ini bahasa kitanya sindiran terhadap kita sendiri. Bagaimana bahwasanya si pohon nang kada baakal itu sami'na, kami inggih pun, wahai baginda Nabi, mudah-mudahan ai kita nang baakal ini nang lebih mulia daripada si kayu. Dimuliakannya dari segi apa? Dari segi bentuk fisik kita sudah dimuliakan mirip lawan baginda Nabi. Nabi bisi kepala, kita bisi kepala jua. Nabi bisi tangan, bisi tangan jua. Kita bisi batis, Nabi bisi batis jua. Jadi kita ni mirip lawan baginda Nabi, dan bahkan ada riwayat di surga itu kena nang masuk surga itu rupanya seperti rupa nang kita sekarang. Artinya bentuknya dasar bentuk manusia. Kalau bukan ahli surga itu rupanya macam-macam. Ada gigi gerahamnya sebesar, kalau riwayat itu dijelaskan dalam kitab Syu'abul Iman, sebesar gunung Uhud. Ada jua lidahnya itu menjulur sampai panjangnya. Jadi model kada berbentuk manusia lagi. Jadi nyaman malaikat tu membedakan, oh ini ahli surga, ini ahli neraka. Lihati postur tubuhnya, mirip kada lawan baginda Nabi. Amun kada mirip, tinggal kait gugur, kait gugur, kait gugur. Kada ngalih bahasanya. Ada nang rupa binatang, ada nang rupa babi, ada nang rupa kera. Jadi nyaman menyandui malaikat. Makanya dimirip-miripakan, anjuran kita supaya dimirip-miripakan lawan baginda Nabi. Sakira nang di dunia ini mirip lawan baginda Nabi, sampai ka akhirat mirip lawan baginda Nabi jua, otomatis segolongan lawan baginda Nabi. Artinya kada digolongakan lawan golongan hayawan atau benda-benda yang menjadi balaman api neraka. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Masya Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.